Үтүө киэһээннэн, Саха сирэ, биһиги дьэ чэппиэрдээҕи түһүлгэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн таһаҕа дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэриим, Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан улууһуттан Бэйдиҥэ бөһүөлэгиттэн саҥарабын, элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун уонна бу Академия успех вместе диэн аан дойду таһымыгар үлэлиир портал амбассадора буолбутум 6 сыл буолар бу сайын, бу күһүн. Онон буоллаҕына оттон кэпсиирбит балачча элбэх. Бу маннык көрсүһүүлэр чуолаан улууска олорор, ыраах олорор туох дьоммутугар-сэргэбитигэр ананар уонна куоракка холобура хас субуота аайы ыытыллар презентацияҕа кыайан кэлбэт, бу биһиги академиябытын саҥа саҥа истэн, саҥа интэриэһиргээн эрэр дьоннорго ананар сөп. Уонна четверг аайы маннык киэһэ 8 чааска мустабыт. Ону өйдөөн кэбиһин уонна дьоҥҥутун бу группаҕа ыҥырын ыҥыран группаҕа олордуннар, манна биһиэттэн бэйэбит дьоммутугар сахалыы-махалыы боростуойдук бу именно академиябыт үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрэбит. Сөп. Дьэ бүгүн мин саныахпар оттон наһаа сытыы проблема таарыллыаҕа, наһаа сытыытык турар проблема биһиэрэ республикабытыгар буолбатах уопсайынан аан дойдуга да диэххэ. Куһаҕан холобура билигин бу ыарыы наһаа элбээтэ эбэтэр информация аһаҕас буолан дуу, эбэтэр бу кырдьык чахчы аспыт-үөлбүт мөлтөх буолан дуу, аныгы дьон хамсаммаппыт, имсэммэппит уонна Бу хамсык да кэнниттэн диэххэ да, тоҕо эрэ бу маннык наһаа хойуутук иһиллэр буолла уонна олох эдэримсийдэр эдэримсийэн иһэр, оннооҕор наһаа кыра оҕолорбут ыалдьаллар. Ол темаҕа оттон биһиги үчүгэй баҕайыттан бүгүн информацияны биэриэхпит уонна оттон саха сэрэнэр, саха Аһаҕастык киэҥник туохтаабат, бэйэҕит билэҕит. Бу маннык проблема туох диэххэ сөбүй улаханнык саҥарыллыбат диэххэ да, улаханнык саҥарыллыбат. Эрээри биһи дьоммутугар-сэргэбитигэр көмөлөһөр баҕаттан бу маннык эмиэ баар диэн бүгүн информация тиэрдиэхпит. Уонна оттон наһаа махталбын тиэрдэбин бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар Ларисаҕа. Биһиги Ларисалыын Инстаграм нөҥүө билсибиппит уонна туосынан Олоххо киһи олоҕор үөйбэтэх-ахтыбатах көрсүһүүлэр буолаллар эбит, үөйбэтэх-ахтыбатах арааһынай балаһыанньа буолар эбит уонна киһи ону кыайан сатаан быһаарбат араас дьикти түгэннэрэ буолар эбит. Оттон быһаарыллыыта дьиҥэтэ баар, бу оттон үөһээлэрбит үлэлииллэр, айыыларбыт, таҥараларбыт үлэлииллэр дии саныыбын, куйаар үлэлиир дии саныыбын, дьылҕа хаан үлэлиир дии саныыбын. Уонна оттон бүгүҥҥү ыалдьыкка бириэмэ кылгаһынан наһаа уһуннук хайаабаккабын. Бүгүҥҥү ыалдьыкка микрофоммун уонна камерабын туттарабын. Тааттаттан, Ытык Күөлтэн Лариса Халгаева холбонуоҕа. Евдокия, микрофоҥҥун араар эрэ. Мин арахсыаҕым, Лариса холбонор. Чэ, үтүө киэһэ, Лариса. Үтүө киэһэни. Ким эрэ микрофона Евдокия. Евдокия. Микрофоҥҥун баһаалыста араарыахха дии. Дьэ, иһиллэр дии? Иһиллэр. Иһиллэр да? Иһиллэр, көстөр. Аһа, чэ, мин арахсыым. Үтүө киэһэнэн Тааттаттан Лариса Халгаева диэммин, Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр олоробут, 5 оҕолоохпут, 2 кыра сиэннээхпит. Оннуттан бу Туйаараны кытта хайдах билсиспиппин уонна туох биричиинэттэн биричиинэлээх буоллаҕа дии, онуттан кэпсиэҕим ээ. Ону онтон ой, хантан эрэ аны курьер кэллэ билигин. Алло, здравствуйте. Лариса, звуккун араар эрэ. Аха. Аһа, это Лариса кэпсэтиэр диэри хайыхайын буолуохсунан бу Академия успех вместе диэн баҕалаах дьоҥҥо барытыгар көмөлөһөр үрдээх үчүгэй система. Биһи маны дьоммутун иһэргэбитигэр маны кэпсии сатыыбыт. Биһиги бу Академиялыын бииргэ буоллаххытына доруобуйаҕыт тупсан киирэн барыаҕа, доруобуйа тубустаҕына оттон олох барыта тупсан киирэн барар буоллаҕа дии. Уонна оттон ылсан үлэлэһэр буоллаххытына манна эмиэ үрдээх үчүгэй эбии дохуоттаах төлөбүрдээх, хамнастаах, үлэлээх. Онуттан билигин киһи барыта киргииттээх, киһи барыта билигин ипотекаҕа иэскэ күүскэ ыйанан олорор. Онон буоллаҕына бу биһиги академиябыт наһаа абыраллаах дойду. Сөп, ону маннык бу ыалдьыттары ыалдьыттар кэпсээннэр бу академия кинилэр олохторугар хайдах курдук дьайбытын, үтүөнэн туох кинилэргэ буолбутун ону үллэстэбит. Чэ эрэ, Лариса, ити курьер продукция аҕалла быһыылаах. Чэ Курьер үөрүүлээх солун диэн курьер продукция аҕалла куоракка. Аха. Онно бу дальше кэпсиим. Аха. Туйааратын кытта билсэрбин мин ото ити биһиэхэ академия билигин этэллэрин курдук соцсети работают диэн туоҕунан онуттан социальнай сеть Инстаграм нөҥүө билсибиппит. Ол иннинэ буоллаҕына бу аан дойдуну арбаҕастыы аймаабыт ыарыыга хаптараммыт оттон дьиэ кэргэнинэн бары улахан баайдык ыалдьыбыппыт уонна оттон ити аҕабыт, мин кэргэним хаамай улаханнык хайаабыта, ону иккис улахан иммунитет ыһыллыытын ыарыыта буолан киниэхэ наһаа улаханнык охсуллубута үһү. Оннуттан эрдэтээҥҥи бастакы ыарыытыттан наһаа гормональнай эмтэринэн эмтэммит буолан сахарнай диабеттаах эҥин этэ, онно оннук дьоннорго оттон ити хамсык ыарыыта олох күүскэ биэрэр ыарытыннарар диэн эрдэттэн биллэр буолан оттон кырдьык да улахан наһаа улаханнык ыалдьыбыта, оннуттан бастакы улахан антибиотигын олох ылыммакка иккис улахан антибиотигын хайаабыта инньэ гынан бастакы курс кэнниттэн дьоннор оһор эбит буоллахтарына кини бастакы курсугар олох хайаабакка 15% поражениелаах киһи бүөх тахха бырыһыан поражениелаах буолан бастакы антибиотик кэнниттэн өссө улаханнык ыалдьыбыта. Оннуттан инньэ гынан онтон оннук ааспыта, эмтэнэн таххыбыт курдук буолбута, оттон бэт үчүгэйдик хаҥа дьыллаабыппыт, ыарыыны кыайбыт курдук санаммыппыт. Онтон арай биирдэ бу туоҕугар тоҕо эрэ бу испэр туох эрэ уп-улахан туох эрэ таххан кэллэ диэн хайаабыта. Тутан көрбүтүм наһаа ынырык улахан туох эрэ куһаҕан диэн сразу сэрэйбитим. Балыыһаҕа барарым ордук диэммин ыыппытым. Онуттан куоракка ыыппыттара, анализтаан иҥиннээн бараннар, оттон биллэрин курдук ото бу тыаттан киирбит киһини балыыһа медцентрга тиийбитигэр били кабинеттан кабинеттан наһаа өр сосуһа сылдьарга бириэмэ бөҕө барбыта. Ол бириэмэ бара киһибит күнтэн күн мөлтөөн иһэр курдук этэ. Ол сылдьаммын оттон Туйаара оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаатын толорон Сочига сылдьарын Инстаграмҥа көрдүм арай. Онуттан ити Туйаара кэпсиирин курдук Бастаан олох куһаҕан ыарыы быһыылаах дии санаабытым, онтон онтукам суох буолба онтукам оннук буолбатах этэ эҥин диэн кэпсээбитин истэммин, хайдах эрэ оннук быһыылаах диэммин эрдэттэн сүрэхпинэн сэрэйбиппин быһыылаах, оннуттан Туйаараны хайыы сылдьаммын олох эккирэтэ сылдьаммын олох истибитим көрө көрөр этим ол бириэмэбит разницата олох улахан буоллаҕа дии Сочига сылдьар киһи диэнэ онуттан ону ол диэбэккэбин түүннэри күнүстэри киирэн истэн били кини эфиргэ прямой эфиргэ таҕыста даҕаны. Киирэр этим, онуттан Туйаара арай этэр: "Бу Айсен Халкаева диэн ким эбитэ буолла?" диир ону. Оҕом оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҥорбут аккауна инньэ гынан Айсен Халкаева диэнинэн сылдьар эбит Онуттан истэ-истэ олоробун, эппиэттээбэппин, иҥнээбэппин, онтон наһаа өр бириэмэ ааһар гынна дии санааммын ыйыттым бу Туйаараттан. Туох тугуй диэммин, бу тугу хайыыгыный, тугу кэпсиигиний диэн, онно мин маны хантан булабыный диэммин. Ону урукку компания, ото урукку үлэлии сылдьыбыт компаниябыт этэ, инньэ гынан былаана продукция кэлэрэ-барара наһаа уһун, киэҥ буолар этэ, ону Гульнура Богдашинаҕа баар куоракка бу кини нүөмэригэр эрий диэн баран арай номер биэрбитигэр ол Гульнура Богдашина диэни көрөн бараммын ханнык эрэ омук чүөчэтэ быһыылаах диэммин олох куттаммытым аҕай. Онтон суруйбутум ээ эрийбитим хахабын ээ диэбитэ Оннуттан кэпсэтэн бараммыт Гульнуралы Гульнуралыын кэпсэтэн бараммын сразу бастакы продукцияларбытын атласпытым. Ол сылдьаммын Инстаграмы көрөммүн бу Туйаара хештегтэринэн киирэммин Аэлита Мустафаеваны булбутум. Оттон но уже бириэмэ бөҕөтө ааспыта олох дьиҥнээх диагнозпытын апрель ыйга биирдэ туруорбуттара холобура ити Тухтан ыла Саҥа дьыл кэнниттэн апрель ыйга биирдэ дьиҥнээх диагноз турбута, онуоха диэри оттон хата таҥара баар эбит диэбиккэ дылы, били үөһээлэр көрөллөр диэн Туйаара сөпкө этэр. Ону эрдэтинэ хата ол диагноз биллиэн да иннинэ били ыламмыт продукциялары бу клеточнай аһылыктарынан аһаан киирэн баран доруобуйата ол диагноһа биллиэн да иннинэ тупсан киирэн барбыт курдук этэ. Март ыйга Ленские столбы иҥин баран сүрэхпитин хайытан иҥиннээн дьон Оннуттан ол иһигэр арааһынай туохтар буолбута. Апрель ыйга дьиҥнээх диагноһа турбута оттон хаан ыарыыта буолбут диэн буолбута. Инньэ гынан химияланан киирэн барбыта. Оннуттан бу бэйэтэ сүрэҕин баҕатынан бу медцентрдар гематологияҕа кэлээтин кытта сөптөөх диагноһы туруораннар, онно бу клеточнай аһылыкпыт хаамыы улахан клеточнай аһылыкпыт көмөтүнэн наһаа үчүгэйдик иһэн хайа бу көмөлөһөн барбыта. Онтон ол хештегтэринэн булан диагноһа биллибитин кэннэ хештегтэринэн олох ыксааммын бу маннык көрдөөбүтүм Аэлита Мустафаеваҕа таххыбытым. Ол бириэмэҕэ хата кырдьык эмиэ биһи дьолбутугар Аэлита Мустафаева Туохха Германияҕа онкологическай центрга үлэлии сылдьар этэ. Ону таххаммын ыйыппыппар бу мин улахан киһибин маннык диэн буолбакка ыйытааппын кытта диагноһын анализтарын ыытааппын кытта сразу эппиэт биэрбитэ. Олох сразу көрөөт даҕаны эппиэт биэрбитэ уонна махталбыт онно муҥура суох, оттон туох туох баар продукцияны барытын диагнозкыт наһаа улахан, онон туох баар продукцияны барытын ылаҕыт диэн буолбут. Онуттан атылаһан бастакы туохха партнер ийэм буолбатахпыт, онуттан барытын Гуляттан атыласпыппыт. Онно оччолорго даҕаны цена партнерская уонна клиентская диэн баар буолар буоллаҕа дии. Онуттан туох баарын барытын атылаһан киирэн барбыппытыгар сыаната ыараан киирэн барбыта, ону бэйэм баҕа өттүтүнэн мин манна хайдах эмит гынаммын бу чэпчэки бу аһы чэпчэкитик ылыахпын сөп дуо диэммин ыйытаммын Гуля миигин партнер оҥостубута. Оннуттан киниэхэ киниэхэ партнер буоламмын атылаһан хакастанарбар аны Гулябар атаахтаан киирэн барбытым. Инньэ гынан бу Аэлитабыт ис туоҕунан сүбэтинэн туох баар линия ол иһин ити этэбин улаханнык ыалдьа сылдьар дьонноох дьоннор бириэмэни куоттарбакка Хаччыны аахпакка ити Туйаара этэрин курдук «Цена и ценность» академия үөрэтэрин курдук «Цена и ценность» диэн баар уонна киһиэхэ саамай наадалаах бириэмэ дии саныыбын. Бириэмэни куоттарбакка ылан олох бу маны сиэн дьоҥҥутугар иһэрдэн сиэтэн киирэн барыаххыт этэ диэммин сүбэлиибин. Улахан ыарыыга иһин биир оттон Ити этэллэрин курдук уһуннук эмтэниэххэ наада, элбэҕи сиэххэ наада. Ити билигин Людмила Скобелева баар дии, быраас сүбэлиир диэти. Элбэҕи иһиэн, бастаан ударными дозами сиэн, онтон туохтан кыччатыаххытын сөп диэн. Ону билигин даҕаны биһи оттон бу продукциябытын барытын туоҕун всю линейку сиибит, оҕолуун, уруулуун бары сиибит, кэргэмминээн, оҕолорбунаан, сиэннэрим кытары сииллэр. Онуттан бу продукциялар биһигини абыраатылар диэммин этэбин олох. Оннуттан алта химияны ааспыта, алта химияны ааспыта бу продукцияны оттон быраастарга махталбыт муҥура суох уонна оттон кинилэр ГОСТ быһыытынан үлэлии олороллор диэммит эмиэ хайыыбыт буоллаҕа дии ону ыйыппыппар быраастартан ыйыппыппар бастаан ыйыппыппар көҥүллэммэт диэбиттэрэ. Бу маннык ыарыыга тугу даҕаны холбоон хайыырга көҥүллэммэт диэбиттэрэ, онуттан ол Аэлита Германияҕа үлэлии сылдьар онкологическай центрга үлэлии сылдьар киһи сүбэтин ылынаммыт, бэйэтэ уонна баҕа санаатынан олох бу бэйэтигэр көмөлөһөр баҕа санааттан барытын ылбыппытын барытын сиэн аккаастаммакка маннык үчүгэй ас диэн өйдөөн бэйэтэ сразу сэниэ киирбитин билэн игин сиэн хайаабыта оннуттан төгүрүк сыл курдук эмтэммиппит уонна оттон декабрь ыйга ол эмтэнэн баран алтыс химиятын кэнниттэн декабрь ыйга Москваҕа барбыта онно оттон пять кыты диэҥҥэ ыыппыттара онно ыыппыттарыгар оттон бэйэтэ кэпсииринэн үс улахан били консилиум буолар буоллаҕа дии, онно үс улахан быраас олох олорон эрэннэр институтка ыытан баран ол пять кытыга түһэрбиттэрин кэннэ биир чаас диэн наһаа уһун этэ, киһи результат истээри кэтэһэр дьоҥҥо ону биир чааһы быһа кэтэспиппит кэннэ ол оттон ыҥыран ылан киллэрэн бараннар полная ремиссия диэн эҕэрдэлээ туран эрэ эҕэрдэлээбиттэрэ диэн кэпсиир, ытыс таһынан туран эрэ эҕэрдэлээбиттэрэ диэн оннуттан племянницатын кытта сылдьыбыта, оннуттан иккиэн үөрэн-көтөн аҕай төлөпүөнүнэн кэпсэтэн бу онно полная ремиссия диэн тугун өйдөөбөтөҕүм даҕаны диэхтиир, онуттан ол племянницата ол аата убай үчүгэй буолбуккун диэтилэр диэн бырааһа миэннэ диэн ол аата үчүгэй буолбуккун диэн диэн быһааран биэрэннэр оттон үөрэн-көтөн дальше баҕа санаатын толорон Санкт-Петербурга баран кэлбитэ. Онтон кэлбиппит кэннэ Иркутскайга баал буолар диэн буолбута. Онно Иркутскайга баар баал буолар диэнигэр сразу барабын диэн буолбута. Инньэ гынаммыт биһи Иркутскайга Андрей Артуровичтыын, Аэлиталыын, бу Николай Турышевтыын барыларын көрсөн, Аэлитаҕа махтанан, Андрей Артуровичка махтанан кэлбиппит. Онуттан Андрей Артурович бэйэтэ туран эрэ маннык оттон наһаа улаханнык оннук били туох дьон барыта махтанара буолуо дии саныыбын буоллаҕа дии. Онуттан маннык сыанаҕа таххан туран махтанар киһи олох аҕыйах диэн бэйэтэ эппитэ Андрей Артурович уонна мин төһөлөөх элбэх киһиэхэ көмөлөспүтүм буолуой диэбитэ. Оҕолору кытары быыһаабытым, оннуттан маннык махталлаах дьон дьоннору оттон бэйэтэ махтаммыта махтал махталгытыгар махтан махталым диэн хайаабытынан бэйэбит оттон Аэлитаны көрсөн, Андрей Артуровиһы көрсөн махтал тылларын этэн туох баар туохпутун барытын толорбут курдук сананан кэлбиппит. Оннуттан онно сылдьаммыт бастакы продукциябытын кедровитин уонна радиопротектор билигин это Т-98 буолан турбут продукцияны ылан сиэн бараммыт улахан ыраастаныыны ааспыта эмиэ Иркутскайга сылдьан мин буолтун Иркутскайга Манна олох өлөрө аҕалбыппын быһыылаах дуу диэн куттаныахпар диэри улахан ыраастаныыны ааспыта. Онно муннунан айаҕынан бүтүннүү ириҥэлээх хаан барар диэри ыраастаммыта. Оннук, оннук эмиэ буолуон сөп эбит диэммин этэбин ити обострение курдук ааһыан сөп. Онуттан куттаммакка ол обострение диэн барытыгар баар буолуон сөп диэн сорох дьонуттан олох оннугу билиммэккэлэр эрэ. Аһарыналлар эбит ыарыыны, сорохтор оннук обострениелаан аһарыналлар эбит. Оннук, онон оттон бу Байкалы көрөн, Андрей Артуровичпытын, Аэлитабытын көрөн, кинилэргэ махталбытын этэн кэлбиппит. Оннуттан билигин ити Туйаара этэрин курдук барытын кистээн сабан сылдьыахпытын били Андрей Артурович ийэтэ баар Маргарита Вельс, Маргарита Васильевна диэн наһаа үчүгэй чүөчэ олох кырдьык даҕаны олох үчүгэйкээн киһини иитэн таһааран бу аан дойду киһитин дьонугар барытыгар көмө буола сылдьар киһини иитэн таһааран дьиҥнээх хаамай улахан букубаттан ийэ диэн баар. Онуттан кини эппитэ ити Христина этэр дии, Христина Ивановна этэр дии, маннык уоран аһыы олорор курдук ханаммытым диэн. Ол оннук курдук киһиэхэ тиийимтиэтик ити бу көрсүһүүлэргэ тиийдэххэ бу телевизорынан, төлөпүөнүнэн көрөр, компьютерынан көрөр курдук буолбатах. Тыыннаах көрсүһүүгэ тиийэҥҥит бу үтүө дьону көрсүһүүн, барыларын кытта оннук барыттан доруобуйа туһугар кэлбит дьоннор буолуохтаахпыт иһин биир. Онуттан онно бу үлүгэрдээх үчүгэй аһы сии-сиигит кэпсээбэт эһиэхэ ким эрэ кэпсээбэтэҕэ эбитэ буоллар билигин хайдах курдук олоххо тиийэн олорор буолуоххут этэй диэбитигэр кырдьык киһи оннук саныыр. Арай мин бу Туйаараны көрбөтөх буолуум, арай бу Гульнораны кытта билсибэтэх Гульнораҕа оччолорго алталыы, иккилии, үстүү ый айаннаан кэлэр продукциялар суох эбиттэрэ буоллар, хайдах олоххо тиийэн олоруохпут эбитэ буолла диэн билигин аныахпын да куттанабын. Онон Туйаараҕа, Гульнораҕа махталбыт муҥура суох, бу маннык үтүө дьону кытта билиһиннэрэн, үтүө дойдуну кытта билиһиннэрэн олоххо дьикти диэн баарын биллэрбиккитигэр. Оннуттан бу саҥа продукцияларга быычыкаайык дьоннорбутугар кедрибитиҥҥа тиис таххан эрэригэр кытары туһанныбыт. Күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри наһаа үчүгэй отзыв кэлэн турар, бу анемиям сүттэ диэн, ВС гепатит былырыын положительнай этэ, быйыл отрицательнай буолла диэн оннук хаҥаттан хаҥа результаттар, отзывтар кэлэ тураллар. Наһаа үчүгэй дойдуга, наһаа үчүгэй продукцияҕа кэлбиккитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Оннуттан киһини көрөннөр, киһини киһи бэйэлэрэ көрөннөр бу дьоннор ыйыталаһаннар эйиэхэҕэ таххаллар уонна ол оннугар бу компания, корпорация эйиэхэҕэ хамнас төлүүр, ону да дьиэ иһигэр олоробун, биэс оҕолоохпун, олох тэрилтэ диэҥҥэ үлэлээбэтэх киһибин, ону оҕо көрөн олорбутум, онно аҕыйах хонук биир эмэ тэрилтэҕэ үлэлээбит буолуохпун сөп үлэлээбитим. Оннуттан билигин илиигэ хамнас ылан бу төлөпүөнүнэн үлэлээҥҥин үлэлээн диэн олох туох диэн эбитэ буолуо дьоҥҥо көмөлөһөн дьон махталын ылан хамнаска таххарын аҕа үчүгэй суох. Эн бэйэҥ дьоҥҥо үтүөнү баҕараҕын, эн дьон дьон эйиэхэҕэ махталларын этэллэр уонна өссө компания эйиэхэ хамнас төлүүр. Дьол буолбатах дуо диэн. Дьол, мин саныахпар дьол. Оннук, оннук. Барыгытын оттон бу академияҕа ыҥырабын, академияны истин, академияны бу ыалдьа сытар киһиэхэҕэ били аттыгар сылдьар киһи эмиэ өйө-санаата ыраас буолуон наада дии саныыбын, киниэхэ көмө буолан, кинини өйөөн, убаан ону бу продукциялары кытта билсибэтэҕим эбитэ буоллар мин эмиэ ити паапабыт улахан баайдык ыалдьа сырыттаҕына ол кэмҥэ өссө бары киһи барыта ыалдьар буоллаҕа дии, оннуттан Ол кэмҥэ киһи санаата алдьаммакка үчүгэйдик утуйан тура тураҕын, бу киһиэхэ өйгүнэн-санааҕынан көмө буоларын аҕа үчүгэй суох, онон оттон улаханнык ыалдьа сылдьар дьонноох дьоҥҥо эмиэ бэйэҕитин харыстанын диэммин этэбин, ити астан ылаҥҥыт бэйэҕит эмиэ аһаан, ити качественный сон диэн хаамай били ночь, день, ночь иһэ иһэҥҥит бэйэҕитигэр бэйэҕит көмө буоллун диэммин эмиэ баҕарабын. Мин бэйэм эмиэ тэҥҥэ ыламмын исиһэн киирэн барбытым. Оннуттан түүн кып-кылгас киһи оттон кып-кылгас бириэмэҕэ утуйан ылар буоллаҕа дии, оннук. Ыалдьа сылдьар киһилээх киһи эҥин син биир санааҕын хайыыгын онно наһаа үчүгэйдик утуйан сынньана-сынньанаҕын бу киһиэхэ көмө-тирэх буоларын аҕа үчүгэй суох. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин бу академияҕа кэлбиккитинэн уонна академияны тутуһун диэн санаабын этэбин. Андрей Артуровиһы истиин, бу спикердарбыт наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр. Хас киһи биирдии бэйэтин истэр спикерин бэйэтэ булан ылар дии саныыбын. Мин аан бастаан Андрей Артуровиһы олох ылымматаҕым. Туох ньууччата кэлэн өссө манна хаһатыахтааҕый дии санаабытым. Оннуттан наһаа үчүгэйдик эмиэ Гулям эн Надежданы, оҕолоох киһи Надежданы уонна бэрт холкутук кэпсиир Николайы иһит тастаан диэбитэ. Онуттан оннук кини сүбэтин ыламмын Надежда Дурчининаны уонна Николайы истэммин истэн бараммын оттон билигин бары истэбит дьиэ кэргэнинэн паапабыт хайа дьон бэйэм эрэ истэр буоллахпына хайа бу дьоммут тоҕо саҥарбат буоллулар диэн көрдөөн ылан истиэр диэри истэбит. Оттон бары барыгытын академияҕа ыҥырабыт үтүө дойдуга. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Аты мин вопроста ыйытыым эрэ, Лариса. Аха, аха. Аха, дьоннор иһин биир холобура хаҥа иһин дьоннор билигин наһаа интэриэһиргээн истибит буолуохтаахтар диэн уонна чуолкай туох диагнозтаах этэй диэн иһин биир вопростаахтара буолуо. Аха. Отонно хаан рага диэн этэ, ону буоллаҕына аан бастакы туоҕугар өссө кини наһаа өр анализ туттарбатаҕын иһин буллаҕына, это аналиһа эҥин наһаа өр биллибэтэҕин иһин бэйэм куоракка таһаамай хаачыстыбаны хаан аналиһын ханна оҥороллоруй диэммин ыйыталаһан билбитим, СПИД-центрга оҥороллор диэбиттэрэ. Ону СПИД-центрга анализ туттаран баран, онно бласты диэни наһаа элбэх киһиэхэ бласты диэн вообще суох буолуохтаах эбит. Ону ол бласты диэни хаанын аналиһа олох куһаҕан диэннэр олох восклицательный знак туруоран бараннар медцентрга гематологияҕа ыыппыт киһилэрэ аналиһын ылан уктан кэбиһэн баран кэлэн миэхэ манна ыйы быһа хаһан ыҥыралларын ону кэтэһэн олорбут эбит. Ону дьиҥинэ буоллаҕына ол спеццентрдар анализтарын тутан баран тиийбит эбитэ буоллар, гематологияҕа тиийбит эбитэ буоллар, ый иннинэ балыыһаҕа киириэхтээх эбит. Онуттан баҕар таҥара көрөр, онуттан бу клеточнай аһылыкпытын аһааммыт, ыйы быһа аһааммыт баҕар доруобуйатын көннөрүнэн баран өссө киирэн түргэнник оспото буолуо дии саныыбын. Онон хаан рага диэн этэ, костный мозг уларыттараҕыт, донорда көрдөөн диэн буолбута. Оттон химияларын ылынан иҥиннээн ити эмтэнэн түргэн баайытык оһон быраастар бэйэлэрэ соһуйуохтарыгар диэри билигин оттон гематологияҕа тиийбит Таатта киһитигэр эмиэ маннык бу Устин Халгаевы билбэккин дуо, бу киһини, киһини кытта билсэҥҥин маннык тугунан аһаабытын ыйыталаһан хайыан этэ буоллаҕа дии диэбитэ. Оннук хомойуох иһин палаатаҕа ыһыппыт, бииргэ ыһыппыт дьонноруттан этэ сатаабытын, кэпсии сатаабытын үрдүнэн биир да киһи ылымматаҕа, оннуттан бу күн сиригэр биир да киһи суох палаататыттан. Оннук өйгүтүн өйүн өйдөрүнэн-санааларынан сатаан ылымматтар уонна быраастар оттон ити эппитим курдук ГОСТ нөҥүө эмтиир буоланнар бу маннык арааһынай аһылыктары аһыыллары олох балыыһаҕа аттахтарына бопсоллор. Оннуттан киһи бэйэтэ бэйэтигэр решение ылыныахтаах дии саныыбын. Киһи бэйэтин бэйэтэ истиниэхтээх, кэтэниэхтээх дии саныыбын. Үчүгэйи талан ылыахтаах дии саныыбын. Оннуттан быраастартан олох аккаастанар эмиэ сатаммыт. Манна академия үөрэтэллэрин курдук врачей никто не отменял диэн ол онно көмө тирэх курдук бу эмкитин кытта тэҥҥэ бу биһи аһылыктарбытын аһыыр. Оннуттан паапабыт этэрин курдук Мин курдук хастайаанньаҕа тиийбэккэҕит эрэ, тиийэ иликкитинэ, билигин доруобай эрдэххитинэ сиэн диэн эмиэ ааспыкка аһаҕас туох били Николай Турышевы кытта көрсөрбүтүгэр эмиэ инньэ диэбитэ. Мин курдукка тиийбэккэҕит эрэ, мин курдук хастайаанньаҕа тиийбэккэҕит эрэ, эрдэттэн доруобай эрдэххитинэ бу аһылыктарынан аһаан диэн сүбэлээбитэ дии. Оннук. Аа, үчүгэйдии. Бу ким Лариса бэйэтин муударайа дии саныыбын эмиэ. Аа, холобура, бэйэтэ толкуйдаан баран дии, аа, ол Алита Мустафаеваны кытта кэпсэтэн баран, Кини бу учуонай, кандидат наук чүөчэ сүбэтин ылынабын дуу, Дьокуускай быраастарын киэнэ ылынабын дуу диэн ыараҥнатан көрөн баран, Айлиты сүбэлээбитин хайыы били быыһанар олох били туох оттон-мастан тардыһыы диэн буолар былаа дии. Дии онон Онно бириэмэ кылгас, онно киһиэхэ толкуйдуур уһуну-киэҥи ыараҥнатар диэн суох, онно олох били хас мүнүүтэ, хас сөкүүндэ барыта ааҕыллан турар бириэмэтигэр олох түргэнник, ол иһин бириэмэни куоттарбакка диэн этэбин ити. Саамай главное бириэмэни куоттарбакка. Наһаа өр кэтээбэккэ, манаабакка мин ыарыыбар туох көмөлөһүөҕэй, мин ыарыыбар туох көмөлөһүөҕэй диэн диэн. Аты билиҥҥи санаабынан наһаа туохтук ылыммыт эбиппин дии саныыбын, били быыһанар хорсуннук хорсуннук быһаарыммыт эбиппин дии саныыбын. Онуттан хайдах маннык суох буолан хаалыаҕай диэн билигин даҕаны туохха Онуттан быраастара бэйэлэрэ кэнники ол пандемия бириэмэтигэр игин буолан оттон палаатаҕа хаайа сатаабыттарын киһилэрэ хааллан сыппакка таххан баран хаалар игин этэ ол сылдьан өссө хаартыскаҕа түһэн ыытар этэ ону мин быраастарыгар игин эрийэ-эрийэбин өссө тоҕо бу киһини көрбөккүтүй-харайбаккытый аны ыарыыга сыстыаҕа диэн хайаат олох олоруон баҕарар киһи диэннэр эппиэттээбиттэр оттон оннук олох олоруон баҕарар Хаамай киһи оттон оннук буоллаҕа дии, санаата түспэккэ олох олоруон баҕарар киһиэхэ туох барыта бу аһылыктарбыт көмөлөрүнэн оннук. Уонна барыта хайта эрэ лып-лап табыллан испит курдук дии, онно барыта орун оннугар түһэн испит курдук, хатанан испит курдук уонна ити барыта наһаа дьикти, киһи сатаан быһаарбат дьиктитэ. Мин холобура оҕо сылдьан баҕа санаабыт баҕа санаам туолар, онтон ол туолбутуттан дьэ барыта ити остуоруйаҕа баар клубок баар батта олох сабыны батыһан сап сабы батыһан бурдук баран иһэр батта туох путник да ол курдук хайдах эрэ барыта олох утум ситим сап саҕаттан салҕанан итинник үтүө түмүккэ кэлбиппит наһаа долгутуулаах сырыы аайы долгуйабыт туох Маннык буолар эбит дуу диэн киһи соһуйар уонна олох олох диэн остуоруйа эбит диэн киһи олох хайыыр. Соһуйар даҕаны, Олоххо дьиктиргиир даҕаны дии. Олоххо дьикти баар дьикти диэн баар эбит диэн этэбин дии, ону инньэ диэн олоххо дьикти диэн баар эбит курдук. Маннык арай бу Туйаараны көрсүбэтэх көрсүбэтэх, көрбөтөх, Инстаграмҥа көрбөтөх. Арай Гулябар ити продукция барыта суох буолан хаалбыт. Ол суоҕа эбитэ буоллар да, хайдах да баҕарбытым иһин мин сатаан киниэхэ бу үчүгэйин биллэрбин даҕаны хантан да сатаан булан ылан иһэрдэр кыаҕым суоҕа эбитэ буоллар. Ол иһин ити Андрей Артурович «Делайте склады» диэн, ол иһин ону убаастыы истэбин олох бу кырдьык киһиэхэ биир күн, биир нэдиэлэ, биир чаас даҕаны наада буоллаҕына онно илии под рукой туох барыта баара тугу биир да киһи олоҕун быыһаатахха диэн барыта онно. Ол иһин ыскылаат оҥостун, бу ыскылаатка диэн мин эһиэхэҕэ үс кабинет астарабын дии-дии тренинг аайы эттэҕинэ кырдьык ол ыскылаат баар буолан мин маннык олоххо кэлэн олоробун диэммин олох онно махталбыт өссө улаатар, махталбыт өссө улаатар Дьэ, Лариса махтаныахха. Устиҥҥа привет. Самый главный мой человек Аны аны билигин этэр этэллэр дьиттэн наһаа улаханнык хаҥараҕын, наһаа улаханнык кэпсиигин итинни таһаараҕыт игин диэн оннуттан бэйэтэ этэринэн була этэр. Оттон мин билигин дьон Хассын ким кимиэхэ туох кэлэрин ким билэрий дии, ким да билбэт хассын кимиэхэ туох кэлэрин. Дьэ һибилигин һубу һибилигин дьон тэҥинэн олоробун, дьон тэҥинэн үлэлии-хамныы сылдьабын, дьон тэҥинэн бу тыына сылдьабын, күнү көрө сылдьабын диэн бу мантан ордук ордук туох нааданый диэн бэйэтэ эмиэ диир. Онон оттон дьоҥҥо көмөлөһөр баҕаттан дьоҥҥо Оттон сүүс ордугунан эргийэр диэн дии, оттон үтүөнү оҥорбутун сүүс ордугунан эргийэр диэн оттон. Биир эмит киһи истэн баҕар туһаннаҕына, бу бэйэтин олоҕун хаачыстыбатын, доруобуйатын көннөрүннэҕинэ ол буоллаҕа дии саамай дьол. Биһи академиябыт миссията оннук, үтүөнү тарҕатыы диэн. Үтүөнү тарҕатын бу маннык информацияны дьоҥҥо тиэрдин. Бэйэҕит уоруйах дьон курдук бэйэҕит эрэ сыттыкыт сыттыккыт анныгар баттаан сытыман диэн. Эһиэхэ бу маннык түбэлтэ, бу маннык быһыы-майгы мээнэҕэ буолбатах диэн. Эһиги ол аата бу дойдуга маны этэ кэлбиккит диэн да буолуон сөп дии. Холобура, толкуйдаатахха наһаа дириҥ суолталаах миссия. Онно бу миссияны наһаа үчүгэйдик достойно сүгэ сылдьаллар Ларисалаах бэйэлэрэ уоннаттан үтүө аҕыс баай дьоннор көрөргүт курдук холку Устин эмиэ итинник уонна дьоҥҥо наһаа үтүөнү баҕара сылдьар дьоннор ол иһин таҥара көрөр таҥара кинилэри таптыыр буолан диэн саныыбын мин эмиэ. Бэйэлэрэ санаалара ыраас, хайдах эрэ гынан дьоҥҥо көмөлөспүт эрэ киһи диэн толкуйдаах дьоннор. Онон эһиэхэ олох дьолу баҕарабын, оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр, киэҥ аймахтар. Аны аймахтарбытыгар эмиэ результат бөҕөтө, дьоммут эмиэ көрөннөр, истэннэр бу кэлэллэр. Бэйэм балтыбар боскулит диэн ити эмиэ ыарыы кэнниттэн бу хамсык кэнниттэн боскулит диэн буолбута, онтуката эмиэ сүттэ билигин бу аһынан аһаан боскулит диэн суох, атаҕа аҕатаҕа боскулит буолбута. Ийэбэр быары быарын аналиһа куһаҕан быара улахан диагнозтаах, онтуоту билигин анализтара эмиэ тү-тү-тү этэҥҥэлэр, онон оттон убайдарбытыгар, бу балтыларбытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр барытыгар результат онно партнердарга элбэх сыл оҕо кэтэһэн баран сатаан оҕоломмокко ЕГЭ-ҕэ баран баран табыллыбатах дьоннор кытары оҕолонон олороллор. Оннук дьэ итинник арааһынай үчүгэй күнтэн күн аайы күнтэн күн аайы үчүгэй туохтар результаттар кэлэн иһэллэр кэлэн иһэллэр. Ньиэрбэтинэн Бэйэм уон боростуой сыл оҕоҕо үчүгэй результат баар дии. Ньиэрбэтинэн боростуой оҕоҕо эмиэ Ааһа, үчүгэй результат оннук баар дии. М. оннук витабрейҥҥа эмиэ оннук туохтаахпыт. М. Оннук оннуттан бэйэбэр эмиэ 10 сылы быһа дабылыанньа минэн сылдьыбытым, барыта отчуот буолан бараммын сытар этим, билигин баччаларга олох сытар буолуом этэ. Дабылыанньам таххан муннубутунан хаан баран баран ускуорайа балыыһата олох тохтообот буолар этэ. Тү-тү-тү билигин барыта этэҥҥэ, марафоҥҥа сылдьаммыт күн аайы хэрээккэ, күн аайы хаамыы Оннук ону хаһан да манныкка тиийиэ суохтаах киһи диэн күлэбин бэйэбин, ону тупа академия баар буолан Туйаара Гуля биһини манна билиһиннэрэннэр этэ. Морфон диэн арай хайааннар. Онтон барыгытын ыҥырабын, маннык кэлэҥҥит бачча үчүгэйгэ дьолгутугар булбут сиргитигэр ол академияны тутуһун, Туйаараны тутуһун, лидер саха сиригэр саамай улахан лидербытын Туйаара диэммин олох. Маннык үчүгэй киһи лидер буолбута диэн олох таҥара бэлэҕэ бэйэтэ диэммин. Атын киһи эбитэ буоллар, баҕар олох да атыннык ылынан ылыныахпыт да суоҕа эбитэ буолуо. Ону маннык киһи лидер буолбутугар олох махтанабыт. Наһаа үчүгэй истэргэ. Дьэ. Дьэ. Саҥа дьоннор истэр буоллаххытына, саҥа дьоннор истэр буоллаххытына, оттон хайдах эрэ хомуйаргыы истиэххит баҕар. Киһи бастаан оннук курдук истэр, туох остуоруйатын кэпсииллэрий диэх айылаах. Мин эмиэ бастаан оннук ылыммытым. Наһаа даҕаны инник диэбэтэллэр игин диэн. Ону баара оннук. Олоххун маннык диэн эмиэ баар. Сырдык баар, кэрэ баар, үтүө баар. Ону бу биһи академияҕа кэлэммит оттон билэ сылдьабыт, билэ-көрө сылдьабыт уонна биһи наставникпыт Андрей Артурович ити үөрэҕэ, такайыыта кини холобура биһиэхэ Буор босхо бэлэх быһыытынан бу маннык академия портал арыйан үлэлэппитэ номнуо 19 сылыгар барда, бу арыйан олоробун. 19 сылыгар барда уонна оттон аан дойдуга киһи бөҕөтүгэр көмөлөһө сылдьар. Холобура, кини курдук таһымнаах дьоннор биһигини холобура буор босхо үөрэппэттэр. Оннук баран киһи кинилэргэ чугаһыан даҕаны куттанар буолта дии. Биһи Андрей Артурович буоллаҕына оннук буолбатах, олох били хоро-хороҕор диэбиккэ диэри оруйбутун хаһа-хаһа да буол үөрэтэр һэп. Биһиги доруобай буоларбыт туһугар, биһиги дьоллоох олоххо олорорбут туһугар байылыат байылыат толору олоххо олорорбут туһугар наһаа үчүгэйдик кыһаллар. Биһиэхэ ким да инник кыһаллыбат. Мөҕө-мөҕө инник гынын, маннык гынын оннооҕор оронтон хайдах туруохтаахпытыгар тиийэ үөрэтэр сөп да онон ким биһиэхэ оннук кыһалларый? Ким даҕаны оннук гыммата. Буолаары буолан буор босхо да бэлэх быһыытынан. Онон биһи дьоммутугар ону тиэрдэ сатыыбыт. Бу маннык дойду баар, кытаатын диэн. Бу Халкаевтар историяларыттан биһи командабытыгар, уопсайынан бу улахан аан дойду даҕаны таһымыгар олох тарбахха баттанар, биэс тарбахха баттанар история диэххэ. Онуттан академия мээнэ кэлбэтэхпин диэммин кинилэргэ эмиэ итэҕэллэригэр, эрэбиллэригэр наһаа махтанабын. Онуттан онкологияҕа результаттар бааллар, арааһынай результаттар бааллар. Үчүгэй олох полнай ремиссиялаах дьоннор да бааллар. Гынан баран били биири өйдүөххүтүн наада, манна киһиэхэ результат ол туох барыта арааһынай буолар, индивидуальнай буолар. Маны холобура аһаатым, истим даҕаны онкологияттан олох быыһанабын иин диэн холобура итинник сыыһа өйдөбүл, оннук диир хайдах эрэ наһаа фантастика аһара баҕайы. Гынан баран итинник биирдиилээн, итинник случайдар бааллар уонна мин өйдөөн көрдөхпүнэ итинник случайдар туох дьоҥҥо буолаллар баһылаах. Аһаҕас, үтүө уонна били санааларынан ыраас иин дьоннор уонна били позитивнай, олоххо тардыһар, били хараҕа сыстыбатах иин дьоннор итинниккэ тиийэллэр дуу дии санаам кэлэр. Уонна онтон иһин биир холобура бу маннык ыарахан диагнозтаахтар биһиги аспытыттан олохторо уһуур, олох хаачыстыбата олох тупсар, ол чуолкай. Химияны эҥин сүрдээх үчүгэйдик чэпчэкитик ылар буолаллар, аппетиттара кэлэр, үчүгэйдик туалеттыыр, сылдьар буолаллар, утуйар буолаллар, сынньаналлар, баттах үүнэр, хайыыр да ити диэн наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Холобура, ыксаабыт киһиэхэ кыра даҕаны результат киһи олоҕун чэпчэтэр буоллаҕа дии. Онон уонна оттон бу Аэлита сүбэтин эмиэ этэн кэбиһиэххэ, бу биһиги астарбытын бу маннык ыарахан диагнозтаахтар олох чаас аайы икки чаас да буола-буола, биир чаас да буола-буола олох сиэхтээхтэр диэн. Дьоннор буоллаҕына онтон куттаналлар били туохтаах элбэҕэй да диэхтэрэ, сыаната да эбэт диэхтэрэ да оттон олох дуу, ол харчы дуу диэбит курдук дии. Ол өттүн эмиэ толкуйдуохха наада. Уонна бу манныкка оттон результат син биир кэлэ турар. Биһи билэбит, истэбит, аһаҕастык кэпсээбэт дьоннор эмиэ бааллар. Холобура, химиябын үчүгэйдик ыллым, операциям үчүгэйдик ааста, метастаһым суох буолбут игин диэн итинник туохтар кэлэ тураллар. Аппетиттаах киһим аппетиттаах буолла, сэниэлээх буолла игин диэн итинник результаттар кэлэ тураллар. Онон кытаатын биһигинниин бииргэ буоллун, академиялыын бииргэ буоллун, хас күн аайы биһиэхэ көрсүһүүлэр буолаллар, олох сүрэҕэлдьээбэт киһиэхэ баһаалыста аан аһаҕас киэһэ уон биири уон ааһыта презентациялар буолаллар хас күн аайы. Ону эһиги онно хайдах киирэбитий диэн боппуруоска эппиэттиир. Бу информацияны кимтэн ылбыккытый? Ол киһиэхэ менеджер буолар, менеджергэ киһиэхэ бэйэтин ссылкатын биэрэн, онон биир хаппыйканы төлөөбөккөҕүт электроннай почтаҕытынан аккаунт оҥостоҕут уонна киирэҥҥит дьэ истэҕит. Уонна спикердэр кэпсииллэр уонна нэдиэлэҕэ иккитэ средаҕа уонна баскыһыанньаҕа Андрей Артурович бэйэтэ сибээскэ тахсар. Сөп. Дьэ онно баар арааһынай результаттар ыалдьыттар биһиги курдук эмиэ оттон боростуой дьоннор холбононнор бу академияҕа кэлэннэр хайдах курдук тупсубуттарын, тугу туһаммыттарын кэпсииллэр. Наһаа интэриэһинэй сериал. Көннөрү телевизоры көрөн бүтүн, таах оннук-маннык хобу-сиби тарҕатар социальнай били аккауннартан Туох хобу-сиби тарҕатар оннук-маннык хара хонуну игин онно бириэмэҕитин бараабаккаҕыт, били болҕомтоҕутун бу академияҕа уурун диэммин ыҥырабын. Уонна хонун быһыытынан этиим, бу сайын биһиэхэ түөрт улахан айан буолаары турар: Байкалга, Таилаҥҥа уонна уопсай улахан трениннэр Самараҕа. Самараҕа биһи собуоппут баар, ол онно собуокка сылдьар программалаах уонна үс күн трениннээх уонна Алматаҕа, Казахстаҥҥа туохтар выездтар буолаары тураллар, трениннэр буолаары тураллар. Ол онно ким баҕалаах барыта барар. Онно эһиги менеджергытыгар эмиэ тахсын, ким интэриэһиргээбиттэр барсын, илэ көрүн, илэ көрсүн, Андрей Артурович энергиятын маннык илэ көрсөн ылынар диэн эмиэ туспа биир дьикти түгэн диэн да. Онон кэпсиирбит наһаа элбэх уопсайынан. Субуотаҕа презентация буолар хас субуотаҕа субуота аайы куоракка Дьокуускайга Лена гостиницаҕа быһырыыга бу 1 июня 2 чаастан Лена гостиницаҕа кэлээрин, дьоҥҥутун илдьэ кэлээрин, көрсүөхпүт, мин баар буолуом. Хассын айаннаары олоробун куоракка. Онон барыгытын долгуйа күүтэбит. Бу маннык онлайн да кэпсэтиэххэ сөп, ол илэ көрсөн да кэпсэтиэххэ сөп. Уоннаттан саамай туох информацияны менеджергытыттан ылаҕыт. Саамай наадалааҕа ол ата саамай ссылкаҕытын, туоххутун Улахан болҕомтону ылыаҕа диэммин сэрэйбитим, 84 киһи киирэ сырытта. Запись баар буолуоҕа, куоттарбыттар хаттаан көрүөххүтүн син. Дьэ, доҕоттоор, бары доруобай буолуохха, чөл-чэгиэн туруктаах сылдьыахха уонна уйгулаах-быйаҥнаах, толору дьоллоох олохтонуохха диэн барыгытыгар баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.